Շատ լաւ, այսօր պիտի շարունակենք այս գեղեցիկ նիւթը, որ սկսանք, խաչեալ կեանք, ինչպէս քրիստոնեայ մը կրնայ խաչեալ կեանք ապրի, խաչուած կեանք։ Եւ ամէն քրիստոնէութիւնը հիմնուած է այս միտքին վրայ, եւ անցեալ չորեքշաբթի նայեցանք, թէ ինչ պայքարներ կան մարդուն ներսիդին, որ կ'արգիլեն մէկու մը խաչեալ այս կեանքը ապրելէն, եւ կէտեր, որ յիշեցինք, ըսինք թէ հին մարդը մեր մէջը չմեռնիր, միշտ նոր մարդը եւ հին մարդը իրարու հետ պայքարի մէջ են, որքան ատեն որ նոր մարդուն տեղի կու տանք, նոր մարդը կը յաղթէ, որքան ատեն որ հին մարդուն տեղի կու տանք, հին մարդը կը յաղթէ, եւ ասոնք միշտ պայքարի մէջ են, եւ միշտ դժուարութիւն կայ։ Անկէ վերջը չորս հոգեւոր օրէնքներուն մասին խօսեցանք, Աստուծոյ օրէնքին, մեղքի օրէնքին, մտքի օրէնքին եւ պայքարի օրէնքին մասին, որ պիտի չի նորէն կրկնեմ, բայց այս բոլորը իրարու քով բերելով տեսանք, թէ ինչպէս այս մեր ներսի պայքարը միշտ կը շարունակուի եւ որքան արթուն եւ զգաստ պէտք է ըլլանք, որ ուժերնիս շիտակ տեղը տանք, որ կարենանք այս խաչուած կեանքը ապրիլ, որովհետեւ խաչուած կեանքի մէջն է, որ մենք յաղթութիւն կրնանք տանիլ Քրիստոսով։ Ինչպէս անցեալ չորեքշաբթի ըսի, այս նիւթին մէկ մասը, որ ներսի պայքարին հետ կապ ունէր, պէտք է գիտնանք, հասկնանք, որովհետեւ, ինչպէս ըսի, երկրաչափները ամէն բան կը չափեն, կը չափչփեն եւ երբ որ կ'ուզեն բան մը լուծել, ինչ հարց որ ըլլայ, միշտ կը նային, թէ ինչ են այն բաները, որ իրարու հետ կ'աշխատին եւ ինչ է լուծումը, այդ ձեւով կը մտածեն։ Եւ մենք ալ այս հոգեւոր կեանքի մէջ քիչ մը այն ձեւով պէտք է մտածենք, տեսնելու, թէ ինչ բաներ կան մեր կեանքերու մէջ, որ իրարու հետ կ'աշխատին կամ իրարու դէմ կ'աշխատին, որ կարենանք շիտակ արդիւնքը դուրս բերել։ Եւ այսօր ուրիշ կարեւոր կէտ մըն ալ կայ, որ հաւատացեալին վիճակն է, եւ ատոր մասին ալ պիտի խօսինք, որովհետեւ այս մէկն ալ մարդոց կը շուարեցնէ, հաւատացեալներուն, եւ շատ անգամ կը պարտուինք մեր հոգեւոր կեանքի մէջ, որովհետեւ սատանան մեր մտքին հետ կը խաղայ եւ մեր վիճակները մեր վրայ կ'ազդեն, եւ մեր վիճակները պէտք չէ ազդեն, բայց կ'ազդեն, որովհետեւ շիտակ հասկացողութիւնը կամ շիտակ մօտեցումը չունինք այս խաչեալ կեանքին, կամ չենք հասկցած, ատոր համար միշտ կը տարուինք սատանային խաբէութիւններէն։ Ուրեմն կարեւոր է, որ նախ հաւատացեալ մը զանազանէ իր դիրքը եւ իր վիճակը իր կեանքին մէջ։ Ի՞նչ է մեր դիրքը։ Մեր դիրքը այն է, որ ենք Քրիստոսի մէջ։ Շատ կարեւոր է։ Ամէն մէկ հաւատացեալ պէտք է գիտնայ, թէ ինքը ով է Քրիստոսի մէջ։ Եւ մեր վիճակը այն է, որ ուր կը կայնինք Քրիստոսի մէջ։ Այո, Քրիստոսի մէջ ենք, մեր դիրքը Քրիստոսի մէջ է, քիչ վերջը համարներ պիտի տամ եւ պիտի տեսնենք, որ որքան զօրաւոր դիրք մը ունինք Քրիստոսի մէջ փրկուելու, մեր փրկութեան պատճառով, որ Քրիստոս մեզի փրկեց, բայց անկէ վերջը ուր կը գտնուինք մեր դիրքին մէջ, անիկա շատ կարեւոր դեր կը խաղայ, որովհետեւ եթէ շիտակ դիրք, այո, դիրքերնիս գիտենք, բայց մենք այդ վիճակի մէջ չենք, կրնանք իյնալ եւ ձախողիլ։ Շատ անգամ հաւատացեալներ փրկութեան հետ հարց ունին, փրկութեան վստահութեան հետ։ Եւ այս պատճառ կը դառնայ, որ յաղթութիւն չկարենան տանիլ իրենց դժուարութիւններուն վրայ։ Երբ որ մէկը վստահ չէ, թէ ինքը փրկուած է, միշտ այսպէս ալեկոծ վիճակ մը ունի իր կեանքը, որովհետեւ յստակ չէ իրեն համար, թէ ուր է ինքը Քրիստոսի մէջ։ Եւ պատճառը այն է, որ չէ հասկցած իր դիրքը Քրիստոսի մէջ եւ իր վիճակը Քրիստոսի մէջ։ Ասոնք երկուքը տարբեր բաներ են, որ իրարու հետ կապուած են, բայց երբ որ կը խառնենք իրարու, այն ատեն է, որ այս շուարումը մէջտեղ կու գայ եւ հաւատացեալները կը տկարանան եւ կը տարուին տարբեր-տարբեր վախերով։ Կարեւոր երկու բաներ, որ պէտք է ըսեմ։ Առաջին, ամէն վերստին ծնած ընդունուած է Քրիստոսի մէջ։ Քրիստոս ընդունած է իրենց։ Երբ որ մէկը կ'ապաշխարէ, կը խոստովանի իր մեղքերը եւ կ'ընդունի Քրիստոս որպէս իր Տէրը եւ Փրկիչը, ան կ'ընդունուի Քրիստոսի կողմէն եւ կը դառնայ Քրիստոսի զաւակ։ Ոչ մէկ բան կրնայ ատիկա փոխել, որովհետեւ ատիկա մեր ըրածը չէ, Աստուծոյ ըրածն է, Աստուծոյ սէրէն յառաջ կու գայ։ Չենք կրնար մենք մեզի Աստուծոյ սիրոյն մէջ պահել կամ Աստուծոյ սէրէն դուրս հանել։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, կ'ըսէ, Աստուած ամէն մարդ սիրեց։ Աստուծոյ սէրը չի փոխուիր, եւ մեր ըրածը, չըրածը չէ, որ Աստուծոյ սէրը կը քիչցնէ կամ կը շատցնէ մեր վրայ։ Մենք ընդունուած ենք Քրիստոսի կողմէն։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Եփեսացիս, Եփեսացիս 1, 1:6։ Կ'ըսէ, որով մեզ զարդարեց սիրելին, Եփեսացիս 1:6, իր փառաւոր շնորհքին գովութեան համար, որով մեզ զարդարեց սիրելին ձեռքով, որով փրկութիւն ունինք մենք իր արեանը միջոցաւ, մեղքի թողութիւն իր շնորհքին ճոխութեանը չափովը։ 7-րդ համարն է, նորէն անգլերէն, հայերէն ատեններ տարբերութիւն կայ, so, Եփեսացիս 1:7, երկրորդ մասը կ'ըսէ, մեղքի թողութիւն ունինք մենք, ոչ թէ որ մենք բան մը ըրինք, այլ ինչ է մեր մեղքերու թողութեան պատճառը, Աստուծոյ շնորհքը։ Աստուած մեզի ներեց, հակառակ որ մենք ներուելիք չէինք, մեզի ներեց, մեզի կեանք տուաւ։ Մենք դատապարտուած էինք, մեղքին վարձքը մահ էր, բայց Աստուած մեզ սիրելուն համար իր որդւոյն միջոցաւ, իր շնորհքով մեզի մեր մեղքերէն փրկեց եւ յաւիտենական կեանք տուաւ, իր շնորհքին ճոխութեան չափովը։ Այսինքն, ճոխութիւն, երբ որ բառը կը գործածենք, չափ սահման չունի այս սէրը, եւ Աստուած այդ մեծ սիրով մեզի սիրեց։ Շատ մը հաւատացեալներ իրենց ընդունուած կամ չընդունուած ըլլալը Աստուծմէ կը կապեն իրենց ըրածներուն եւ չըրածներուն կամ թէ իրենց պարագաներուն հետ։ Ատոր համար միշտ այսպէս վեր վար է իրենց կեանքերը, զգացումներով տարուած է։ Զգացումներով տարուող հաւատացեալը միշտ խանգարուած կ'ըլլայ։ Երբ որ շիտակ կ'ընեն, երբ որ ամէն բան լաւ կ'երթայ եւ Աստուած իրենց կ'օրհնէ, ընդունուած կը զգան։ Իսկ երբ որ մեղք մը կը գործեն եւ կ'իյնան եւ կամ կեանքերնուն մէջ դժուարութիւններ յառաջ կու գայ, իրենց հոգեւոր կեանքերը կը չորնայ, այնպէս կը խորհին, որ իրենք ընդունուած չեն։ Նորէն, զգացումներէ տարուած։ Եւ այս զգացումներէ տարուիլը վտանգաւոր վիճակ մը կը ստեղծէ հաւատացեալին հետ։ Մեր զգացածէն չէ, որ մենք փրկուած ենք կամ չենք փրկուած։ Ինչ որ կարդացինք, կ'ըսէ, Աստուծոյ շնորհքին ճոխութիւնով է, որ մենք փրկուած ենք։ Մեր ըրածէն եւ չըրածէն կամ մեր վիճակէն չէ կախեալ, որ մենք ընդունուած ենք Աստուծոյ կողմէն կամ ոչ։ Եփեսացիս 2:9 կը շեշտէ, որ մենք արժանիք մը չունինք, մեր ըրածը, չըրածը ոչ մէկ բան կրնայ օգնել, ոչ թէ գործերէն, որ մէկը չպարծենայ, վասնզի մենք անոր ձեռագործն ենք Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած բարի գործերու համար։ Աստուած նախապէս պատրաստեց մեզ, որպէսզի անոնց մէջ քալենք։ Մեր գործերէն չէ, կ'ըսէ, մեր ընդունուած ըլլալը։ Աստուծոյ զաւակ ըլլալը մեր գործերէն չէ, ոչ ալ պարագաներէն։ Հռոմայեցիս 5, 8։ Կ'ըսէ, սակայն Աստուած սէրը, որ մեր վրայ ունէր, յայտնեց, երբ դեռ մեղաւոր էինք։ Ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ մենք բան մը չունինք այս ընդունուած ըլլալու մէջ։ Մեր վիճակները չեն, որ կ'որոշեն մեր ընդունուած կամ մերժուած ըլլալը Աստուծոյ կողմէն։ Դեռ մեղաւոր եղած ատեննիս, կ'ըսէ, Աստուած իր սէրը, որ մեր վրայ ունէր, յայտնեց, կ'ըսէ։ Եւ որ շատ կարեւոր է, որ այս կարեւոր ընդունուած ըլլալու կէտը հասկնանք, որ մեր զգացումները մեզի այս կողմ կամ ան կողմ չտանին։ Երկրորդ կարեւոր ճշմարտութիւնը, որ հաւատացեալ մը պէտք է հասկնայ, այն է, որ մենք կատարեալ ենք Քրիստոսի մէջ։ Կատարեալ։ Այսինքն, մենք, երբ որ Քրիստոսի կու գանք, Աստուած ուրիշ բան մը ընելիք չունի, որ մեր վրայ ընէ, որ մեր փրկութիւնը կատարեալ ըլլայ։ Քրիստոսի արիւնը մեր փրկութեան կատարելութիւնն է։ Քրիստոսով որ մէկը, Քրիստոսի արիւնով որ մեղքերէն կը մաքրուի, կը սրբուի, այլեւս վերջացած է, ներուած է իրեն, այլ իր փրկութիւնը չի փոխուիր, ուրիշ բան մը չի փոխեր, որովհետեւ Քրիստոսի արիւնը այդ գործը կատարած է։ Եւ Քրիստոսի մէջ մենք ունինք ամէն բան, կարդանք երկրորդ Կողոսացիս 2:10 կ'ըսէ, «Եւ դուք ալ անով լեցուած էք, որ գլուխն է բոլոր իշխանութեան ու պետութեան»։ Անով լեցուած ենք, կ'ըսէ, ատոր կատարելութիւնը մեզի կը բաւէ, Քրիստոսի կատարելութիւնը մեզի կատարեալ կ'ընէ, այն փրկութեան գործը կը կատարէ։ Երբեմն հաւատացեալներ կը խորհին, որ Աստուծոյ պէտք է օգնեն, որ Աստուած կարենայ իրենց փրկել։ Եւ ատոր համար ընեմ, չընեմի ետեւէն կ'երթան, ասի պէտք է ընեմ, անի պէտք չէ ընեմ, անոնցմով կը զբաղուին աւելի։ Եւ ատիկա ալ հարց կը ստեղծէ, օրինապաշտութեան կը սկսի տանիլ մեզի, որ վտանգաւոր բան մըն է ան ալ։ Փիլիպպեցիս 2:13 կ'ըսէ, «Վասն զի Աստուած է, որ ձեր մէջ կը ներգործէ կամենալը ու ընելը իր հաճութեանը համար»։ Ո՞վ է փրկութիւնը կատարելութեան հասցնողը, ո՞վ է, որ կ'օգնէ մեզի փրկութեան։ Աստուած ինքն է։ Աստուած է, որ կ'ըսէ, մեր մէջ կը ներգործէ կամենալը ու ընելը իր հաճութեան համար։ Ուրեմն մենք բան մը չենք կրնար ընել, որ մենք մեզի կատարեալ ընենք։ Արդէն Քրիստոսի արիւնը այդ կատարեալ գործը կատարած է, մեր փրկութեան գործը։ Ուրեմն մենք ընդունուած ենք եւ կատարեալ ենք Քրիստոսով։ Այս երկու կարեւոր բաները, որ հասկնանք, մեր միտքերը աւելի հաստատ գետնի վրայ կը կայնին։ Ուրեմն նայինք վայրկեան մը, թէ ինչ է մեր դիրքը Քրիստոսի մէջ։ Բաներ կան, որ մենք ենք եւ ունինք Յիսուս Քրիստոսով, եւ վայրկեան մը կ'ուզեմ անոնց վրայէն անցնիլ, որ աւելի մեզի օգնէ, որ հասկնանք, թէ ինչ առաւելութիւններ ունինք մենք Քրիստոսի մէջ, որոնք մեզի կ'օգնեն, որ կարենանք մենք կարենանք Քրիստոսի մէջ կատարեալ այդ ընդունուած վիճակի մէջ յառաջ երթալ։ Առաջին, Հռոմայեցիս 5:1, Հռոմայեցիս 5:1։ Կ'ըսէ, «Արդ մենք հաւատքով արդարացած ըլլալով, խաղաղութիւն ունինք Աստուծոյ հետ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով»։ Առաջին բանն է, որ շատ կարեւոր է։ Մենք խաղաղութիւն ունինք, կ'ըսէ, Աստուծոյ հետ, Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Երբ որ մեղաւոր էինք, Աստուծոյ թշնամի էինք եւ չէինք կրնար խաղաղութիւն ունենալ, բայց որովհետեւ Քրիստոսի արիւնով մեր մեղքերը մաքրուեցան, սրբուեցան, մենք այլեւս խաղաղութիւն կնքեցինք Աստուծոյ հետ, կրնանք իր ներկայութեան մէջ երթալ։ Վստահութիւնը կրնանք ունենալ, որ Աստուած մեր կողմն է, մեր Աստուածն է, մեր հետն է։ Եւ ատիկա մեծ բան է, որ եթէ մէկը հասկնայ, արդէն ուրախութենէն չի կրնար կենալ, որ տիեզերքի ստեղծիչը, մենք անոր հետ խաղաղութիւն ունինք, անոր հետ խաղաղութեան դաշինք ունինք։ Եւ անշուշտ պատմութենէն գիտէք, որ դաշինքներ, որ կնքուէր երկիրներու միջեւ, կը տեւէր մինչեւ որ այդ անձերը, որ դաշինքը կնքած էին, մեռնին երթան։ Անկէ վերջը ետ իրարու հետ կը կռուէին։ Բայց մենք ունինք յաւիտենական Աստուած մը, որ իրեն հետ մեր դաշինքը, որ կնքած ենք, մեր խաղաղութիւնը Աստուծոյ հետ յաւիտենական է, եւ ասիկա մեզի ուրախութիւն պէտք է տայ։ Երկրորդ, մեր դիրքը, ուրեմն առաջին, Աստուծոյ հետ խաղաղութիւն ունինք, երկրորդ, Եփեսացիս 1, Եփեսացիս 1:11, Եփեսացիս 1:11, կ'ըսէ. «Անով մենք ալ ժառանգութիւն առինք, որ որոշուած էր անոր նախասահմանութիւնովը, որ ամէն բան իր կամքին խորհուրդովը կը գործադրուի»։ Երկրորդ, հոս կ'ըսէ, մենք ժառանգութիւն ստացանք։ Աստուծոյ ժառանգորդներն ենք, այսինքն Աստուած ինչ որ ունի, մեզի կը պատկանի։ Մենք ժառանգորդներն ենք, մենք պիտի ստանանք Աստուծոյ ունեցածները։ Յաւիտենականութեան մէջ Աստուած մեզի պիտի տայ ամէն ինչ որ իրեն է։ Եւ ասիկա նորէն մեր դիրքին հետ կապուած բան մըն է։ Մենք հարուստ ենք։ Տիեզերքի Աստուած մեզի որդեգրեց իր որդւոյն արիւնով, որ իր ժառանգորդները ըլլանք, եւ ամէն բան որ իրեն է, մեզի պիտի պատկանի։ Երրորդ, Եփեսացիս 3, 12, թէ որով մենք ալ համարձակութիւն ու մօտենալու արտօնութիւն ունինք վստահութեամբ իրեն հաւատալով։ Համարձակութիւն եւ վստահութիւն, համարձակութիւն ունինք մօտենալու, արտօնութիւն ունինք, կ'ըսէ, վստահութեամբ իրեն հաւատալով։ Այսինքն, մենք Աստուծոյ հետ կապի մէջ կրնանք մտնել։ Համարձակութիւն ունինք մօտենալու, արտօնութիւն ունինք, կ'ըսէ։ Ո՞վ տուաւ արտօնութիւնը մեզի։ Յիսուս Քրիստոսի արիւնն էր, որ արտօնութիւն տուաւ, որովհետեւ առանց արիւն թափուելու մեղքերու թողութիւն չէր կրնար ըլլալ, ինչպէս Հին Կտակարանի մէջը, երբ որ քահանայապետը պիտի մտնէր Սրբութիւն Սրբութեանցը, ուր Աստուծոյ ներկայութիւնը կար, պէտք է նախ իր մեղքերուն համար զոհ մատուցանէր, արիւն թափէր, եւ անկէ վերջը ժողովուրդին մեղքերուն համար պէտք է արիւն թափէր, ոչխար մորթուէր, եւ այդ արիւնը, որ կը սրսկէր մեղքերու թողութեան համար, անկէ վերջն էր, որ կրնար մտնել Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Եւ Յիսուս Քրիստոս ինքը, անարատ գառնուկը, երբ որ խաչուեցաւ, խաչին վրայ ինչ պատահեցաւ, Սրբութիւն Սրբութեանց վայրին վարագոյրը վերէն վար պատռուեցաւ եւ այլեւս բացուեցաւ այդ տեղը, որ ամէն մարդ կրնայ մտնել Քրիստոսի արիւնով, որովհետեւ Քրիստոսի արիւնը մեզի կ'արդարացնէ մեր մեղքերէն։ Մենք կը մաքրուինք մեր մեղքերէն եւ կրնանք ազատօրէն Աստուծոյ ներկայութեան մէջ երթալ։ Չորրորդ, ի՞նչ է մեր դիրքը Քրիստոսի մէջ։ Անշուշտ, ինչ որ մինչեւ հիմա ըսի եւ պիտի ըսեմ, այս բոլորն ալ ունինք Քրիստոսի պատճառով։ Քրիստոսն էր, որ մեզի այս դիրքը տուաւ իր խաչուելովը, եթէ ոչ մենք ոչ մէկ բան ունինք եւ ոչ մէկ բան կրնանք ընել։ Հռոմայեցիս 8:37 կ'ըսէ. «Հապա այս ամէն բաներուն մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք անով, որ մեզ սիրեց»։ Ուրեմն Քրիստոսի մէջ ի՞նչ է մեր դիրքը։ Մենք յաղթող ենք։ Պարտուած չենք, կը պարտուինք, երբ որ մարմնաւորին տեղի կու տանք, երբ որ մարմնաւոր կերպով կը շարժինք, երբ որ հոգիով կը շարժինք, միշտ ի՞նչ ենք, յաղթող ենք։ Եւ ասիկա մեզի յոյս կու տայ, ուրախութիւն կու տայ, որ Քրիստոսով յաղթող ենք մենք։ Հինգերորդ, Առաջին Յովհաննու 3:2։ Սիրելիներ, հիմա մենք Աստուծոյ որդիներն ենք, եւ տակաւին յայտնի չէ, թէ ինչ պիտի ըլլանք, բայց գիտենք, թէ երբ անիկա յայտնուի, անոր պէս պիտի ըլլանք, վասն զի զանիկա պիտի տեսնենք ինչպէս որ է։ Նորէն խոստումը մեզի, մեր դիրքին հետ կապուած, Քրիստոսի մէջ մեր ունեցած դիրքին հետ կապուած։ Ի՞նչ ենք, կ'ըսէ, մենք անոր որդիներն ենք, եւ մենք պիտի ըլլանք Քրիստոսի պէս։ Երբ որ զինքը տեսնենք, իրեն պէս պիտի ըլլանք, կ'ըսէ։ Ինչպէս էր Քրիստոս խաչելութենէն վերջ, երբ որ եկաւ, իր աշակերտներուն յայտնուեցաւ, հոն շատ յստակ էր, թէ Քրիստոս ինչպիսի մէկն էր, իր այդ փառաւորուած մարմինը ունէր։ Եւ մենք ալ այդ փառաւորուած մարմինը պիտի ունենանք, երբ որ Քրիստոսը տեսնենք, երբ որ Յիսուս գայ իրենները յափշտակելու, կ'ըսէ, աչք բանալ գոցելու պէս, այս մարմինէն դուրս պիտի ելլենք եւ պիտի ստանանք փառաւոր մարմինը։ Այս մարմինը, որ ապականեալ է, պիտի վերջանայ այլեւս եւ պիտի ունենանք փառաւոր մարմին մը Քրիստոսի հետ։ Ուրիշ բան մը Քրիստոսի մէջ որ ունինք, Եփեսացիս 4:30, Եփեսացիս 4:30, որով դուք կնքուեցաք փրկութեան օրուանը համար։ Կնքուած ըսել է, այսինքն, անգլերէն բառը sealed բառն է, you are sealed, կնքուած էք։ Երբ որ Հին Կտակարանի մէջ կնիքի մասին կը խօսի, բան մը որ կնիք ըլլար, այլեւս չէր փոխուեր։ Եւ ասիկա, ինչպէս Եսթերի ժամանակ, կը յիշէք, Համանը, որ ուզեց Իսրայէլի ժողովուրդը բնաջնջել, օրէնք մը հանել ուզեց եւ թագաւորին կնիքը կնքուեցաւ վրան, եւ երբ որ կնիքը դրուեցաւ, այլեւս այդ օրէնքը չէր կրնար փոխուիլ։ Ուրիշ օրէնք մը պէտք է հանէին, որ ատոր դէմ գործէ, բայց ըսելիքս որ թագաւորին կնիքը կար, քանի որ կնիքը կար, այդ օրէնքը այլեւս չէր փոխուիր։ Եւ մենք որ Քրիստոսի արիւնով կնքուած ենք, Աստուծոյ Հոգին մեր մէջը կը բնակի, Աստուծոյ Հոգին գրաւականն է, որ մեզի տրուած է, որ մենք Աստուծոյ զաւակներն ենք։ Եւ 10-րդ համարի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Ձեր փրկութեան աւետարանը, որուն հաւատալով խոստացեալ Սուրբ Հոգիին շնորհքովը ի՞նչ եղաք, կնքուեցաք»։ Սուրբ Հոգիով մենք կնքուեցանք, այսինքն Աստուծոյ կը պատկանինք։ Այլեւս մէկը մեզի Աստուծոյ ձեռքէն չի կրնար յափշտակել։ Ուրիշ բաներ ձեզի ուրախացնելու Աստուծոյ մէջ մեր ունեցած դիրքին հետ կապուած։ Եփեսացիս 1:20։ 1:3։ 1:3։ 1:3 կ'ըսէ. «Մեզ օրհնեց ամէն հոգեւոր օրհնութիւններով երկնաւորներու մէջ Քրիստոսով»։ Մենք օրհնուած ենք Քրիստոսով, ամէն տեսակ օրհնութիւններ ունինք։ 6-րդ համարը կ'ըսէ. «Անոր հետ մեզ յարուցանեց ու անոր հետ նստեցուց երկնաւորներու մէջ Քրիստոս Յիսուսով»։ Դուն գիտե՞ս, որ երկինքի մէջ Քրիստոսի հետ, Քրիստոսի գահը պիտի նստիս։ Շատ անգամ մենք այնպէս կ'ապրինք, որ աղքատներ, մուրացկաններ ենք հոգեւորապէս, եւ միշտ կու լանք, միշտ կը նեղուինք, միշտ տրտունջ ունինք, եւ կը մոռնանք, թէ ով ենք մենք Քրիստոսի մէջ։ Եւ անշուշտ մեզի կ'ըսէ՝ առատ օրհնութիւններով օրհնեց։ Շատ անգամ այդ օրհնութիւնները չենք վայելեր, որ կը կորսնցուցած ենք։ Կիրակի օրուայ պատգամս, եթէ մտիկ ըրիք, կը յիշէք, ըսի այդ կինը, որ 10 արծաթե դրամները ունէր իր դոյլին վրայ շարուած, այդ բոլորն ալ տրուած էին իրեն, իր նշանածին կողմէն, եւ 10-ն ալ պէտք է իր դոյլին վրայ կախէր։ Անոնք իրեն համար նշան էին, կնիքը, իր հետ իր ունեցած յարաբերութեան, իր նշանածին հետ, եւ օրհնութիւն էր ատիկա իրեն։ Եւ ատոր համար, երբ որ մէկ հատը կորսնցուց, կ'ըսէ, ճրագը վառեց, աւելը առաւ եւ բոլոր տունը ծայրէ ծայր աւլեց, որպէսզի այդ մէկ կորսուած դրամը գտնէ։ Եւ մենք ալ, երբ որ օրհնութիւններ կը կորսնցնենք մեր կեանքին խճողուած ըլլալով կամ թէ անզգուշութիւնով, անմիջապէս ետ երթանք, փնտռենք, գտնենք եւ հագնինք անիկա մեր վրայ, վայելենք Աստուծոյ օրհնութիւնները, որովհետեւ Աստուած մեզի առատ օրհնութիւններով օրհնած է, կ'ըսէ։ Ուրիշ դիրք մը Քրիստոսի մէջ, Գաղատացիս 2:20, կ'ըսէ. «Մենք Քրիստոսին հետ խաչը ելայ, եւ ալ կենդանի եմ ոչ թէ ես, հապա Քրիստոս կենդանի է մէջս, բայց ես որ հիմա մարմնովս կ'ապրիմ, Աստուծոյ Որդիին հաւատքովը կ'ապրիմ, որ զիս սիրեց ու իր անձը ինծի համար մատնեց»։ Այս համարը քիչ մը աւելի վերջը պիտի սերտենք, բայց Քրիստոսի հետ խաչը ելայ, կ'ըսէ։ Ուրեմն մեր դիրքը Քրիստոսի հետ, Քրիստոսի մէջ խաչուած դիրք մըն է, խաչին վրայ ելած։ Ի՞նչ պատահեցաւ խաչին վրայ։ Խաչին վրայ ամբողջ աշխարհի մեղքը քամուեցաւ։ Եւ երբ որ կ'ըսենք Քրիստոսի հետ խաչ ելայ, ըսել է թէ իմ մեղքերս խաչին վրայ կը քամուին, հոն կը մնան եւ հետս վար չեն իջներ։ Քրիստոսը որ խաչուեցաւ, մեր մեղքերուն համար խաչուեցաւ։ Եւ ատոր համար իր հայրը իրմէ երեսը դարձուց, որովհետեւ աշխարհի մեղքը իր վրայ ունէր։ Խաչին վրայ մեղքը կը մնայ, հոն քամուած կը մնայ։ Եւ մենք Քրիստոսով խաչուած ենք, կ'ըսէ, եւ այլեւս ես չեմ ապրիր, կ'ըսէ, հապա Քրիստոս է, որ իմ մէջս կ'ապրի։ Եւ վերջինը, իններորդ, Կողոսացիս 3:3, շարունակութիւնն է ասոր, կ'ըսէ. «Վասն զի դուք մեռաք եւ ձեր կեանքը պահուած է Աստուծոյ քով Քրիստոսին հետ»։ Յիշէք, երբ որ այս սերտողութիւնը սկսայ, առաջին խօսքս ինչ էր, ըսի մեր խաչուած կեանքին գաղտնիքը մեռած ըլլալուն մէջն է։ Եւ հոս կ'ըսէ, դուք մեռաք, կ'ըսէ, մեր հին մարդը մեռաւ, այլեւս մեր կեանքը որ ունինք, Քրիստոսով նոր կեանքը, նոր անձն է։ Եւ մեր կեանքը պահուած է Քրիստոսի մէջ, կ'ըսէ։ Այլեւս Քրիստոս պէտք է ապրի մեր մէջը եւ ոչ մենք։ Քրիստոս պէտք է երեւի մեր մէջը։ Եւ ասիկա կարեւոր ճշմարտութիւն մըն է, որ ամէն անգամ որ մոռնանք, գայթակղութիւն կը դառնանք մեր շուրջիններուն։ Ինչ գեղեցիկ, հրաշալի դիրք մը ունինք Քրիստոսի մէջ։ Եւ եթէ ուշադրութիւն ըրիք, ամէն համարներն ալ գրեթէ կ'ըսէին. «Քրիստոսով այս դիրքը, ասինչ բանը ունինք, Քրիստոսով օրհնութիւններ ունինք, Քրիստոսով մենք կեանք ունինք, Քրիստոսով խաղաղութիւն ստացանք, Քրիստոսով ժառանգութիւն ստացանք եւ Քրիստոսով Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կրնանք երթալ»։ Ուրեմն, եթէ Քրիստոս չըլլար, մենք բան մը պիտի չունենայինք, այս դիրքը պիտի չկրնայինք ունենալ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ որքան պէտք է շնորհակալ ըլլանք Քրիստոսի։ Անոր համար ամէն անգամ որ կ'երգենք Քրիստոսի անունին մասին, ես իմ սիրտս ուրախութիւնով կը լեցուի։ Կիրակի օրերը որ պաշտամունքին ատենը Յիսուսի անունին երգերը կ'երգենք, շատ շատ կ'ուրախանամ։ Ամէն անգամ որ յիշեմ, կ'ուրախանամ, որովհետեւ այս բոլորը միտքս կու գայ, ոչ թէ ամէնը մէկէն, բայց այսոնցմէ ոմանք միտքս կու գայ ըսելով որ «Փառք քեզ, Տէր, ես առանց Քրիստոսի ոչինչ եմ, բան մը պիտի չկրնայի ունենալ, Քրիստոսով եմ, որ ինչ որ եմ»։ Հիմա պիտի խօսինք քիչ մըն ալ մեր վիճակին մասին, որովհետեւ ըսի թէ սկիզբը մեր դիրքը եւ վիճակը շատ անգամ կը շուարինք, իրարու կ'անցնենք։ Հիմա մէկը եթէ կը մտածէ, պիտի ըսէ որ ի՞նչ տարբերութիւն ունի մեր դիրքը եւ մեր վիճակը Քրիստոսի մէջ։ Իրականութիւնը այն է, որ տարբերութիւն պէտք չէ ունենանք, պէտք չէ ըլլայ։ Ինչ որ ենք Քրիստոսի մէջ, պէտք է մեր վիճակը այդպէս ըլլայ միշտ, բայց ի՞նչ կը խորհիք կը պատահի։ Մեր դիրքին վրայ չենք կայնիր հաստատ։ Եւ ատոր համար վիճակներ կը ստեղծուի, որ մեր դիրքէն դուրս են։ Ատոր համար վտանգի կը մատնուինք եւ կամ հոգեւորապէս դժուարութիւններու առջեւ կը գտնուինք։ Հոս ըսինք թէ մենք Աստուծոյ հետ խաղաղութիւն ունինք, բայց շատ անգամ այդ խաղաղութիւնը կը կորսնցնենք։ Ունինք Աստուծոյ հետ ժառանգութիւն։ Երբեմն այդպէս չենք երեւիր։ Մենք մտահոգուած ենք, որովհետեւ ասինչ բանը չեղաւ, անինչ բանը չեղաւ, միտքերնիս կը զբաղի, մենք մեզի անհանգիստ կ'ընենք, որ ինչու ասի չըլլար, անի չըլլար։ Մինչ այդ ամէն բան Աստուած մեզի խոստացած է, մենք իր ժառանգորդներն ենք, ինչ որ Աստուած ունի, մեզի կը պատկանի։ Կը տեսնէք ինչպէս մեր դիրքը եւ մեր վիճակը իրարու հետ չեն համապատասխանիր։ Եւ ճիշդ հոս է, որ գայթակղութեան դուռը կը բացուի, երբ դուրսէն ոչ հաւատացեալներ մեզի կը դիտեն, կ'ըսեն, որ վայրկեան մը, աս անձը ասիկա կը քարոզէ, աս կ'ըսէ թէ ինքը Աստուծոյ զաւակ է, կ'ըսէ թէ Աստուծոյ հետ խաղաղութիւն պէտք է ունի, եւ ինքը խաղաղութիւն չունի, նեղուած է, իրար անցած է։ Ինչպէս կարելի է այսպէս վիճակ մը ունի, ըսել թէ ասիկա կեղծ անձ մըն է։ Աստուծոյ գահին կրնանք երթալ, ըսինք քիչ առաջ։ Մենք առանձնաշնորհուած ենք Աստուծոյ գահին մօտենալու Քրիստոսով, բայց աղօթք չենք ըներ։ Երբեմն կը նեղուինք, որ Աստուած աղօթքնիս չի պատասխանեց։ Երկար տեւեց, Աստուած չի պատասխաներ մեր աղօթքները եւ կը յոգնինք, կը թուլնանք։ Կ'ըսէ, մենք յաղթող ենք, շատ ալ յաղթողի չենք նմանիր շատ անգամներ։ Ընդհակառակը, պարտուած կ'երեւինք, որովհետեւ թուլցած ենք, յոգնած ենք, աշխարհային վիճակներ մեր վրայ կը տիրեն։ Պէտք է օրհնուած ըլլանք միշտ։ Եւ շատ անգամ հաւատացեալներ, որ կը հանդիպիմ, այնքան տխուր են, այնքան, անգլերէն miserable բառը կ'ըսէ, թշուառ վիճակ մը ունին, որ չես հասկնար ինչպէս այս անձը արդեօք իրապէս վերստին ծնած անձ մըն է, որովհետեւ պէտք չէ այդպէս ըլլայ։ Ուրեմն, մեր վիճակները մեր վրայ կ'իշխեն եւ անոր համար չենք կրնար ապրիլ այն դիրքին մէջ, որ ունինք Քրիստոսով։ Վիճակները մեզի կը կառավարեն, վիճակները մեր վրայ կ'իշխեն։ Եւ պէտք է մենք մեզի այս հարցումը հարցնենք. ո՞վ իմ կեանքս կը կառավարէ, ո՞վ իմ կեանքիս վրայ կ'իշխէ։ Պատասխանը երկու է։ Կամ Քրիստոս է, որ կ'իշխէ իմ կեանքիս վրայ եւ վիճակներուս վրայ, կամ ալ իմ անձս է, որ կ'իշխէ։ Երբ կ'ըսենք, թէ Քրիստոս կ'իշխէ իմ կեանքիս վրայ, իմ վիճակներուս վրայ, ըսել է, թէ Քրիստոս է, որ նստած է մեր սրտին գահին վրայ։ Ինքն է, որ մեր կեանքերը կը կառավարէ, ինքն է, որ մեր կեանքերը կ'ուղղէ, կ'առաջնորդէ։ Եւ Հռոմայեցիս 8, 1, 4-էն 5, 8, 1. Իսկ արդ դատապարտութիւն չկայ Քրիստոս Յիսուսով եղողներուն, որոնք մարմնաւոր կերպով չեն վարուիր, որպէսզի օրէնքին արդարութիւնը կատարուի մեր մէջ, քանի որ մարմնաւորապէս չենք քալեր, հապա հոգեւորապէս, քանզի մարմնաւոր եղողները մարմինին բաները կը մտածեն, ու հոգեւոր եղողները հոգիին բաները։ Հոս կարեւոր բան մը յիշուեցաւ այս 5-րդ համարին մէջը։ Եթէ կ'ուզես հասկնալ, թէ ով կ'իշխէ քու կեանքիդ վրայ, ով կը կառավարէ քու կեանքդ, քու մտածմունքներուդ մտիկ ըրէ վայրկեան մը։ Ի՞նչ բաներ կը մտածես։ Համարը շատ գեղեցիկ կերպով ըսաւ. «Քանզի մարմնաւոր եղողները մարմնի բաները կը մտածեն, ու հոգեւոր եղողները հոգիին բաները»։ Ի՞նչ բաներու վրայ է քու միտքդ կեդրոնացած, ի՞նչ բաներով կը զբաղի քու միտքդ։ Եւ 6-րդ համարին երկրորդ մասը կ'ըսէ, իսկ հոգեւոր խորհուրդը կեանք եւ խաղաղութիւն կու տայ։ Մենք ի՞նչ ըսինք, Աստուծոյ հետ խաղաղութիւն ունինք։ Եթէ հոգիով կը կառավարուինք, ի՞նչ կը պատահի, միշտ խաղաղ ենք։ Ինչ ալ ըլլայ պարագաները, վիճակները, որ մեր վրայ կը տիրեն, չեն ազդեր մեզի։ Եւ մենք այդ խաղաղութիւնը կ'ունենանք եւ կեանք կ'ունենանք։ Կ'ըսէ, կեանք կ'ունենանք, կը խօսի ասիկա այն կեանքին համար, որ Քրիստոս խոստացաւ, ալ աւելի կեանք, abundant life, անգլերէնով որ կ'ըսենք։ Այդ կեանքը կրնանք վայելել, երբ որ հոգիով կը կառավարուինք։ Քրիստոս է, որ կ'իշխէ մեր կեանքին վրայ։ Քրիստոս նստած է մեր սրտին գահին վրայ։ Իսկ եթէ այդպէս չէ, ի՞նչ կը պատահի, մենք ենք, որ կ'իշխենք։ Մեր հին մարդը գլուխը վերցուցած է, նստած է գահին վրայ մեր կեանքին, ղեկը իր ձեռքը առած է եւ կ'ուզէ տանիլ մեր կեանքը, ուր որ ինքը կ'ուզէ։ Եւ ինչ որ կ'ընէ մեր հին մարդը, ոչ մէկ օգտակարութիւն ունի մեզի, որովհետեւ երբ փրկուած չէինք, անոր համը տեսանք, եւ մեր փրկուելէն վերջ ալ, ամէն անգամ որ ղեկը իր ձեռքը կ'անցնենք, նորէն նոյն բանը կը պատահի։ Երկրորդ Կորինթացիս 1:9։ Բայց մահուան վճիռը մեր վրայ զգացինք, որպէսզի մենք մեզի չապաւինինք, հապա Աստուծոյ, որ մեռելները կը յարուցանէ։ Հոս Պօղոս առաքեալ Կորինթացիներուն կը գրէ, որ մենք մեզի չվստահինք, մենք մեր գիտցածին չապաւինինք, որովհետեւ մահուան կը տանի, մեր հին մարդը մահուան հետ կապուած բան մըն է, եւ երբ որ տեղի տանք մեր հին մարդուն, անոր գործերը մահուան գործեր պիտի ըլլան։ Հռոմայեցիս 12, 3։ Քանզի ինծի տրուած շնորհքով այս կ'ըսեմ ձեր մէջ եղող ամէն մէկուն, որ արժան եղածը մտածելէն աւելի բան չմտածէ, հապա զգաստ կենալ մտածէ հաւատքին չափովը, որ Աստուած ամէն մէկուն բաժնեց։ Անպէտք բաներու վրայ միտքդ մի աշխատցներ։ Եւ անպէտք բաները կու գան աշխարհէն, մարմնաւորէն։ Հռոմայեցիս 8-ը, 5-էն 6-ը կ'ըսէ. «Քանզի մարմնաւոր եղողները մարմինին բաները կը մտածեն, ու հոգեւոր եղողները հոգիին բաները։ Վասն զի մարմնաւոր խորհուրդը մահ է, իսկ հոգեւոր խորհուրդը կեանք եւ խաղաղութիւն»։ Այս կը պատահի, երբ որ մարմինը կ'իշխէ մեր վրայ։ Առաջին Կորինթացիս 3, 1 եւ 3 կ'ըսէ. «Եղբայրներ, չկրցայ խօսիլ ձեզի որպէս հոգեւորներու, հապա որպէս մարմնաւորներու, որովհետեւ տակաւին ձեր մէջ նախանձ ու հակառակութիւն եւ բաժանումներ կան»։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Դուք պէտք է հիմա աճած, մեծցած ըլլայիք եւ տակաւին մարմնաւոր բաներով կը զբաղիք։ Ատոր համար ձեզի հետ չեմ կրնար հոգեւոր բաներ խօսիլ»։ Երբ որ մեր մարմինը, մեր հին մարդը կ'իշխէ մեր անձին վրայ, մենք չենք կրնար հոգեւոր բաներով զբաղիլ, որովհետեւ պիտի գրաւէ մեզ, մեր խորհուրդները, մեր ժամանակները, ամէն ինչ որ ունինք, պիտի գրաւէ մեզմէ, որ հոգեւորը չկրնայ յառաջ երթալ։ Եւ ի՞նչ են մարմինին գործերը, եթէ ոչ ինչ որ Գաղատացիս 5, 19-էն 21-ի մէջ կը յիշուի, կ'ըսէ. «Այդ մարմինին գործերը յայտնի են, որոնք են՝ շնութիւն, պոռնկութիւն, պղծութիւն, գիջութիւն, կռապաշտութիւն, կախարդութիւն, թշնամութիւններ, կռիւներ, նախանձներ, բարկութիւններ կամ հակառակութիւններ, երկպառակութիւններ, բաժանումներ, չար նայուածքներ, մարդասպանութիւններ, գինովութիւններ, անառակութիւններ եւ ինչ որ ասոնց նման են, զոր հիմակուընէ ես ձեզի կ'ըսեմ, ինչպէս առաջուընէ ալ կ'ըսէի, որ այսպիսի բաներ գործողները Աստուծոյ արքայութիւնը պիտի չժառանգեն»։ Ժամանակ չեմ ուզեր տալ, ժամանակս անցած է, բայց կը տեսնէք ինչ են մարմնին գործերը եւ ասոնցմէ որ մէկը, կարեւոր չէ որքան մեծ, որքան պզտիկ, երբ որ ասոնցմով կը զբաղինք, գիտցած ըլլանք, որ մեր հին մարդն է, որ կ'իշխէ մեր վրայ եւ ոչ թէ Քրիստոսը։ Անշուշտ, հին մարդուն հետ կապուած նաեւ կայ այն դժուարութիւնը, որ աշխարհը մեր մէջը կը մտնէ։ Հռոմայեցիս 12, 2. Աշխարհն ալ իր վնասը կը բերէ մեր մէջ, աշխարհի սիստեմը, որ այսօր շատ զօրաւոր կերպով երիտասարդներուն վրայ նամանաւանդ կ'իշխէ, կ'ըսէ. «Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնով նորոգուեցէք, որպէսզի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ բարի ու հաճելի եւ կատարեալ է»։ Երբ որ աշխարհի կերպարանքը մեր մէջը կը մտնէ, չենք կրնար Աստուծոյ բաները կատարել, Աստուծոյ ուզածները ընել, Աստուծոյ կամքը փնտռել, Աստուծոյ կամքին պէս ապրիլ։ Անկարելի է։ Երկուքը իրարու հետ չեն կրնար խառնուիլ։ Աշխարհը եւ Աստուած իրարու հետ չեն քալեր։ Առաջին Յովհաննու 2, 15-էն 17-ն ալ շատ գեղեցիկ կերպով կ'ըսէ մեզի. «Մի սիրէք աշխարհը, ոչ ալ ինչ որ աշխարհի մէջ է։ Եթէ մէկը աշխարհը կը սիրէ, անոր ներսիդին Հօրը սէրը չկայ։ Վասն զի ամէն բան որ աշխարհի մէջ է, մարմնի ցանկութիւնը, աչքերու ցանկութիւնը եւ այս կեանքին ամբարտաւանութիւնը Հօրմէն չէ, հապա այս աշխարհէն է»։ Եւ վերջին համարը կ'ըսէ. «Աշխարհս ալ կ'անցնի, անոր ցանկութիւնն ալ, բայց ան որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, յաւիտենական պիտի մնայ»։ Մենք ըսինք, Աստուծոյ ժառանգորդներն ենք, յաւիտենական կեանք ունինք։ Իսկապէս, եթէ այդ է ճշմարտութիւնը, ըսել է թէ աշխարհը չենք կրնար սիրել։ Աշխարհի բաները բոլորն ալ անցողական են։ Ժամանակաւոր կրնան մեզի երջանկութիւն տալ, բայց վերջաւորութիւնը բոլորն ալ պիտի կորսուին։ Եւ եթէ մենք աշխարհով տարուած ենք, աշխարհով կը զբաղինք, գիտցած ըլլանք, որ մենք ալ աշխարհին հետ պիտի անցնինք եւ երթանք։ Իմ աղօթքս է, որ մեր սրտերուն վրայ միշտ նստողը, իշխողը ըլլայ Քրիստոս ինքը, որովհետեւ Քրիստոսով ենք, ինչ որ ենք, եւ ամէն բարութիւն որ կայ այս աշխարհի վրայ, որ կրնանք ունենալ, Քրիստոսով է որ կրնանք ունենալ։ Տէրը տար որ ամէնքս կառավարուինք Քրիստոսով եւ առիթ չտանք որ մեր անձը, մեր հին մարդը մեր սրտին վրայ նստի եւ իշխէ։ Տէրը օրհնէ բոլորը։